Vamos a trabajar un bizcocho que va a quedar muy etéreo para poder recrear una tierra. Y por otro lado vamos a hacer una crema muy intensa que va a ser el interior de nuestro postre. Por un lado tenemos la Thermomix, vamos a cascar los huevos y como es de chocolate nos falta la pasta de cacao. Toda esta masa la vamos a meter 12 minutos a velocidad media a 25 grados para ayudar a que se disuelvan y se mezclen todos los ingredientes. Una vez que lo tengamos, los vamos a estirar en una bandeja y lo vamos a cocer a 185 grados 12 minutos para poder elaborar un bizcocho de chocolate que va a quedar mucho más etéreo y mucho más seco, porque la misión de este bizcocho es recrear una tierra. Vamos a reservarlo y vamos a ir a la segunda elaboración con productos sal. Y lo vamos a volver a poner en la Thermomix durante 4 minutos a unos 60 grados para poder hacer una crema pastelera. Una vez que haya terminado el tiempo vamos a dejarla enfriar y reposamos. Como veremos ya tenemos la estructura de chocolate, la hemos creado con productos sal 100% libres de gluten y lo que estamos recreando es nuestro arbolito. Veréis que estamos pegándolo. Aquí tenemos la crema que hemos hecho de chocolate y de fécula de maíz con el producto Mixdol. Vamos a rellenarlo un poquito. Por otro lado vamos a coger un poquito de la tierra y vamos a ir recreando nuestro arbolito. Como lo que estamos evocando es un paisaje, le vamos a dar un toquecito cítrico y por último vamos a darle un poquito de color. Y bueno, este es uno de los platos que hemos elaborado con productos 100% libres de gluten, Dr. Sal.